Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак эрне тӑршшӗпех республикӑра хӗвеллӗ ҫанталӑк пулӗ, 30 градус таран шӑрӑх тӑрӗ. Ҫакӑн пек ҫанталӑк ҫынсене шыв хӗррине илӗртет. Унта каннӑ чухне вара пурин те хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнмалла. Чӑваш Енре ҫӑва тухнӑранпа пилӗк ҫын путса вилнӗ. Вӑл шутра пӗр ача. Ҫакӑн пек инкексем ан пулччӑр тесе чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви кунсерен асӑрхаттару рейчӗсем йӗркелет. Шупашкарти арҫынсен мӑнастирӗ ҫумӗнчи хӑйӑрлӑ Атӑл хӗрри нумай ҫынна илӗртет. Ҫак вырӑнта шыва кӗме юрамасть пулин те халӑх яланах йышлӑ. Пӗрисем хӗвел ҫинче хӗртенеҫҫӗ пулсан теприсем шывра чӑмпӑлтатаҫҫӗ. Саккун тӑрӑх вара вӗсене кунта шыва кӗме юраманни пирки асӑрхаттарма кӑна юрать. Уважаемые отдыхающие, соблюдайте правила безопасности при нахождении на водоемах. Купайтесь только в проверенных местах на оборудованных пляжах, где дежурят спасатели. Кашни пляжрах канакансен сывлӑхне виҫӗ ҫӑлавҫӑ тата медиксем сыхлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсенче шыва кӗме ирӗк панӑ вырӑнсене паллӑ тунӑ. Апла пулин те тимлӗх пирки кашнийӗн асра тытмалла. Уйрӑмах ачасене куҫран ямалла мар. Аслисен вара ӳсӗрле шыва кӗмелле маррине пуҫра тытмалла. Ҫӗршывра иртнӗ эрнере кӑна вунултӑ ача путса вилнӗ. Шупашкарта нумай пулмасть вунтӑваттӑри арҫын ача Атӑла кайнӑ. Пӗлмен вырӑнта шыва кӗрнӗ чухне утса пырать ҫеҫ, анчах та чӑнкӑ вырӑна лекет те шуса кайса шыва ӳкет, шыв хыпма пуҫлать те ҫавӑнпа ҫухалса кайса ӗнтӗ путса вилет. Ҫавӑнпа та эпир яланах калатпӑр, шыва кӗрмелле ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсенче. Паянхи куна Чӑваш Енре ятарласа хатӗрленӗ 11 пляж ӗҫлет. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ Шупашкарта. Ҫитес вӑхӑтра Ҫӗнӗ Шупашкарпа Куславккари пляжсене йӗркене кӗртмелле. Унсӑр пуҫне республикӑри тӗрлӗ кӳлӗ-пӗвере шыва кӗмелли 103 лаптӑк ҫирӗплетнӗ. Вӗсенче мӗн кирли пӗтӗмпех пур, шыв тӗпне водолазсем тӗрӗсленӗ. Шыв хӗрринче питӗ тимлӗ пулас пулать. Ачасене куҫран вӗҫертмелли ҫук. Пӗрлех шыва кӗме, ҫыран хӗрне канма килес пулать. Тата пӗчӗк кимӗсен водительсене уйрӑмах каласшӑнччӗ. Нумайӑшӗ ҫак ӑшӑ шӑрӑх кунсенче хӑйсен пӗчӗк кимӗсемпе Атӑл ҫине тухаҫҫӗ, Сӑр юхан шыв ҫине тухаҫҫӗ. Питӗ тимлӗ, асӑрхануллӑ пулас пулать. Пӗчӗк кимӗсен инспекцийӗ Атӑл тӑрӑх ҫӳресе шыва кӗрекенсене асӑрхаттарнипе пӗрлех юхан шыври пысӑках мар транспортсене те тимлет. Кимӗсенче ҫӑлавҫӑсем уйрӑмах документ тата ҫӑлакан жилет пуррипе ҫуккине тӗрӗслеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.